Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík, 11 mac, 2021, añí Nur Fattar Killa, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. KNU ye, KNU mazé tin part. KNU hoódde ítara Novemboror 1 tarík óite 11 taríkor mazé 85 zon, uggúa bomu ar uggúa dhútiya bomu, 85 zon manúic maijjé KNU r hóborot, Mazima hóborottú dase yían ceña gorér. 85 zon manúic KNU ye maijjé hoódde. Hítarattí tinnúa maha ítara ki goijjé, ítara tinnán sairgán fañssán tará sóba ziyán asé, sóbar mazé beci icca zaga tará dóri félaiyé. Mura fori giyói, tarár átot kobza ói giyói. Kúb marisa, zi more hí more, bakigín ujjal táke, uccahito táke. Bakigínottú niyot goré, zará mori giyói, ítara furai giyói. Asé de híba loiyóre uite karwai cúru goré. Ítarar ham ki? Mumikká zon. Ítarar ham óilde mumikká zon, decóre azad gorón. Yián óilde tarár ham. Tóile tará hoódde ki, añárattú tinnúa maha asé, tinnúa maha ziíne fait goríyore 85 zon manúic maijjé, 560 zon maincóre añára gail goijjí, nuksan goijjí, Saik Kounsir manúic. Yián óilde KNU riport. Tóile ehón ciz ekkán buzí so, hítarattú hodún mori gilé goi, mumikká zai. Hodún mori giyói, ar hodún uçíyore ham yíanoré mumikká salai loi zar. Endilla noó de ki, ó baade ítara mori giyói, añára ekkuare fil uddá eri diyóre, ezzon Afrika zaigói, netagín Afrika zogói, Amerika zogói, intu guzori giyói. Ar hodún ziín gorib gondar fuain asé, hí Bangladecór rikcá salar, añára 96r handho oriya, hé, 94r handho. Netaín Amerika edde Afrika zai bouriye, ar ziín cóñço cóñço, ene maçot mazé meçi haçi tó de wagaira wagaira ziín accíl, híin Bangladecór mazé rikcá salar. Hammán asé. Manúic mori zargói, furi zargói, fil eri no diya foribó. Target eri no diya foribó. Target hoçé? Ezzon táile uddá ham yíanoré salai loi za foribó. Ibá óilde Rohingyar thaimor target. Mane, furan accíl, keén accíl, netaye marketot zaiyóre, filot zaiyóre, uniform findí, mane, furan neta ókkol ziín deikkó, deikkó de ehón, dóro na, dase ki nam hoó, bout neta kinai niya, B A Jafar sáb óite, Kasim sáb óite cúru gorí, ar bout neta ki no soler né, ehón bout neta de aijjó ziyata asé yó. Tará kúb ham buzé, tará uniform findíyore, tará military dress findíyore, uggúa fothú mariyore, koumore dahám híin nái. Ó mare, kiyá ham mukammal goittó niyot tó nái de. Tará zodi aziya uggúa military fucák findí, tará uggúa fothú mari, tará uggúa bonduk dóri fothú mari, tará uggúa security giyóre fothú mari, héngorí zodi tará koumor muúntu aitó, duniyar muúntu aitó, tará Amerika, Afrika dáigi no faittó. Koumor fóti zori táa foittó de. Tará héinla dóngor dáibar motolob asé de. Koumore fothú maraiyé, koumore ek daiddi, dui daiddi, ek fuilla banai, tin fuilla banai, der fuilla banai. Koumore loiyóre dase ham cúru gorí diyóre, tará hoçé zaga zaga dáigi. Akerottí manúiccún rikcá salai, miccá salaiyóre, taráttu foran basadde. Héçe yó hoto zonoré tará nize baze zaiyóre, hode ítarara bonduk loiyóre, cylinder goijjós, melendar goijjós buli hoiyóre, hoto zonoré agat goijjé, mari félaiyé de manúic beci. Keén? Hakikot zanibo buliyóre. Toi Rohingya thaimor target héndilla no, za buza zar. Target óiye de ki, oinno oinno koume keéngorí fight gorér. Wujudot tó táa foribó, hamó gorí fara foribó. Ar zibá boucók asé, Rohingya thaimor mazé boucók asé, dutiya boucók asé, iíne fil félaiyóre, market félai, ziyán niki moidan félaiyóre, tará nize baze koumor hamolla, decóttar hamolla laimmé de, híyanor mukammel biccác óilde ki, tará nize baze giya kualar, mani héçe zaiyóre nize baze powerful ham yián gorér. Koumor muúntu cokól surote daháiyóre añára tuáñralla aiccí de. Añára koumolla aiccí de, en hoiyóre fight ar right loibolla buliyóre, tará nize baze cokól surot daháiyóre, tará nize híro boniyóre, koumoré hoódde ki, tuáñra luwai táko. Agor agor koum accíl de, fouj ókkol accíl de, Rohingya fouj ókkol, ítara ki hoóilde, koumoré hoiyé de ki, tuáñra muúntu aiyó, añára luwai táki. Soya hoddúr bec kom. Tuáñra muúntu aiyó, añára luwai táki. Kiyá? Moille tuáñra moro, añára no mori fán. Moille tuáñra moro, hókumot sorkare dóille tuáñrare dóro, añárare no dóro fán. Age age héndilla accíl. Zibáye húlus niyote, hás niyote koumor ham goríbolla giyé, híbaye tuáñra cokól no daháiyo, aññí dahái cokól. Tuáñra ar gualot táko, aññí dahái. Kiyá? Añáre sinók, ocubida nái. Kiyólla aññí hás niyote goittó accíl de. Luwaitó aiccí de no. Sure hók fa niki? Sure sur goré de. Sure hók no fa. Toi agor gín loi ore yar gín loi húlus niyote ham gorár mazé hoddúr bec kom yián só. Hoddúr bec kom. Ehónor netaye cokól dahár, agor neta sur gorí luwai tákkil, cokól no dahár. Hoddúr bec kom. Yiánor uore óilo, onora ekin goró. Ze ham bon gorí félaito sór, e hamoré salu goró, mozbut goró, aró age zaibolla kucíc goró, aró age loi zaibolla kucíc goró. Yián óilde sobse betar. Aró hoódde ki aziya, Sai Kounsi, iye de asé, uitará 85 zon mari félaiyé de étalla buliyóre, Sai Kounsi. 85 zon gáili goijjé. Sai Kounsi ki goijjé, hoódde óile ehón asé de military parte, hoódde Dhaka bazaror fara ókkol ziín asé, híinot mazé dóñr dóñr boro boro átiyar ókkol marer. Maribólla kissú zagat purugaram goré ar kissú zagat marer. Lekin tará fissá no zar. Kende? Bable mable guzorer. Duk fadde ítara. Lekin guzorer de hítarare loiyóre nonái kiyé no gorer. Ziín hodún Rohingyar bútore damic ókkole nonái gorer. Folanare maijjós, dosanare maijjós, ítare maijjós, uitare maijjós, uitare maijjós, en hoi hodún damic ókkole ziíne nonái gorí gorí ore hotá ókkol hoór, híin kafer udda no gorer, ítara kaferottú baró bottor, en óiye de hísab. Kiyólla? Ítara lanagri ókkol maranor zoriya, Dhaka bazaror farar mazé militariye boro boro bonduk maranor zoriya, tarattí manúic ókkol, family ókkol, gura fuain, dóñr fuain, bekkín nuksan ór. Nuksan óileyo tará yíanoré sehemot gorí raker, bordac gorér. Kiyá? Añárattú lager de dec. Target hoddúr dóñr, gura gura nuksan ó de híinoré ítara ki no gorér? Dóñr buli no buzér. Gura gura nuksan, hoddé manúic maredde, manúic moredde híin gura nuksan niki? Gura koum thiya moredde, híyan gura nuksan, etto nuksan yíanottú baró 200, 10, 20 zon, 100, 200, 500, 1000, 10,000 moriyóre zodi koum thiya cánti fadde óile, yían nuksan cóñço. Rohingya koumottú yían buzí fara foribó. Ekzon, duizon, tinzon, fañszon Borma sorkare nuksan gorér. Gorónor zoriya bable mable no bordac gora foribó. Kiyá? Koum thiya cánti faibar ekkán mouka óiye de, híyanor uzu, targetor uzu kiyal goródde óile, gura gura target ziín asé, duwá uggúa manúic cóhid ói giyói, hítararé Allaye rahámot goijjé de yían buzá foribó. Aró Bormar mazé pabondi diyé de hondilla hoódde óile, hoódde Sai Kounsiye pabondi diyé de. Ehón gari gura no soler de hétolla, dhudhuk gari, motorsaikel loiyóre bara marer maincé. Motorsaikelot boiyóre duizon zai no faribó, pabondi diyé. Motorsaikelot boi duizon zai no faribó, pabondi diyé. Yar baade zaiyóre duizon morot fuain eriya zai no faribó. Toi motorsaikelor mazé maiyafuaye motorsaikel solar, keriya bara marer deri, morot to fiçottí boi no faribó, pabondi diyé, direct guli gorí dibó. Zodi se duwá maiyafua fúañti boói faribó, ya uggúa morottor fisé ar uggúa maiyafua boói faribó nizor beçi hísafe. Ene endilla óile faribó de, oinno mikká zodi ódde óile saikonsi militariye dairek guli mari dibo. Yián óilde pabondi. Ó Rohingya báiyain ókkol, oinno oinno koumor uore ze hálot pabondi laiggé, Borma sorkare lagaiyé, militari sorkare ziín lagaiyé, héndilla tuáñrar uore honó asé né? Ehóno roktottiri agor ottór no. Age añárar koumottú bicí accíl de, ehón oinno koumottú pabondi bicí óiye, yián kiyal goró. Behétor buzí faribá. Azad hoçé, dec hoçé, añára hoçé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.